Idul Adha 1440 Hijriah tinggal beberapa hari lagi. Angkutan barang yang menggunakan jalur laut pun sudah mengalami peningkatan. Angkutan barang dari Surabaya ke Banjarmasin menggunakan kapal laut mengalami peningkatan hingga 30%. Idul Adha 1440 Hijriah tinggal beberapa hari lagi. Angkutan barang yang menggunakan jalur laut pun sudah mengalami peningkatan. Walaupun cuaca di laut masih kada menentu, namun kada berpengaruh banyak pada kapal angkutan barang. Owner ekspedisi PT Lintas Jawa Group Saud Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV, kamarian Kamis 1 Agustus 2019 memadahakan, bila menjelang Hari Raya Kurban tahun ini, angkutan barang dari Surabaya ke Banjarmasin menggunakan kapal laut mengalami peningkatan hingga 30%. Menurut Saud Nathan Samosir, angkutan nang masih mendominasi adalah konveksi. Dalam seminggu terakhir ini, ujar Saud Nathan Samosir, angkutan sedikit mengalami kendala karena kapal nang beroperasi hanya dua buah. Maka barang sempat tertahan wan menumpuk. Semestinya, kapal nang mengangkut barang ini tiga buah sehingga arus barang bisa lancar wan kada terjadi penumpukan. Saud Nathan Samosir menyatakan bila peningkatan angkutan barang hampir rata-rata empat truk sehari, sehingga aktivitas angkutan di Lintas Jawa Group dalam sepekan terakhir ini relatif padat. Cuman ya kadang-kadang yang jadi kendala itu Dharma Lautan ini kadang-kadang kapalnya bisa dialihkan ke, diperbantukan ke rute lain. Oh, gitu. Jadi itu aja sebenarnya masalahnya. Seandainya KM Kumala sama Dharma Kartika 9 itu rutin masuk Banjarmasin, mungkin Banjarmasin ini sudah bisa stabil ya. Tapi DKT 9 ini kan kayak minggu kemarin dialihkan ke Makassar. Nah, akhirnya nggak bisa semua terangkut muatan dari Jawa maupun dari Banjarmasin. Biaya kapal itu ada kenaikan memang? Barang. Ada kenaikan dari Dharma Lautan. Per tanggal 1 Juli kemarin, untuk truk Fuso itu Surabaya Banjarmasin ada kenaikan 2,5 juta per truk. Biasanya berapa? Biasanya hanya 9 juta 700, saat ini sekitar 12,5 juta. 12 juta setengah. Dari Surabaya. Kalau dari Banjarmasin ada kenaikan 1 juta rupiah. Surabaya Banjarmasin. Sementara itu, barang nang diangkut dari Banjarmasin ke Surabaya, ujar Saud Nathan Samosir, masih didominasi oleh barang rongsokan wan kayu, sedangkan buah-buahan ataupun barang lainnya masih sedikit.